Kardom, Nilimonjorong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Dipupen manja kacileng atowar cutia nala pathua klam along pen ke ong dung rakia hormu raikom sai khiatum me ke kaipon. Jakhong ni phai thongkep arni anar lopor phai hini apor malom dipupen manja kacileng atowar cutia nala pathua klam along kenep long tang ke ong dung rakia hormu dipu police station raikom sai khiatum me ke kaipon. Labang so me ke kaipon ahut ganja, heroin, cough syrup, lapen. Simplex tablet arakia hormu ke ongdung araki hormu me kaiponlu hithialong adora teng pulotangte kror hini sose ador doji pusi nahit charisma pen pherangkia thengno ningje pon fuloni pen oru ningti kathar KARBI ANGLONG news KARBI ANGLONG districtত আমাৰ ড্ৰাগছ জিবিলাক ৰিকভাৰি হৈছে তেনেকুৱা আমাৰ 15টা কেছৰ যিখিনি ড্ৰাগছ ৰিকভাৰ হৈছিলে তাত আমি ড্ৰাগ ডিসপোজাল কমিটিৰ এপ্ৰুভেলৰ মতে আজি আমি ড্ৰাগছটো ডিসপোজ কৰা হৈছে তাৰ ভিতৰত আপোনাৰ হিৰোইন 3 কেজি 0.48 গ্ৰাম ডিসপোজ কৰা হৈছে গাঞ্জা 222.065 কেজি Simplex tablet 2102 numbers of Simplex tablets aru cough syrup 26 ta bottle dispose kora hoise ei gute psychotropic substance aru narcotic drugs or mulyo hoise 2 crore 72 lakhs 90,050 rupees আৰু আমি যেতিয়া ডিসপোজ কৰাৰ আগত যেটো আমাৰ প্ৰসিডিউৰ আছে NDPS ৰ এক্টৰ মতে সেই মতে আমি এটা ড্ৰাগ ডিসপোজাল কমিটি ফৰ্ম কৰা হৈছিল আৰু তাৰ পিছত আমাৰ পলিউশন কন্ট্ৰোল বৰ্ডৰ এপ্ৰুভেলৰ পাছত আমাৰ আজি ডিসপোজ কৰা হৈছে BJP kangtang nai adim Rongnogor along APHLC women wings kesengpon Singhason constituency ke barlo BJP kangtang nai arong Rongnogor pu arong along APHLC women wings kesengpon bangswa mayalong longpho constituency atum chingrumsi mai pedopon mayalong ritakram sapi pen nirmali atum han khereng nangji along kacherap dun nangji alam thanpon lapen labangswa amayalong RD dojot kheimate inglong aswatum ajakong alam lapen Kachari nangji alam chethanpon lapen bangswa mayalong ongdong adadatum chetong dunsi mayalong RD pidun mai judet pen puthot tarapasa pathua klamalong nirmali atum pen ningkarong che khanguni asi athe kedamdang tarapasa lems election ahut APHLC pen bankep ke hayatuma phan karchwasai dengponlo Central Committee pen Women Wing Secretary Rita Kramsapi Japon Linsi lemsalong ke haiduna tuma phan archupon Lason thak thak si Fuloni constituency APHLC mephu Dhoniramti mungsitami chetong dun sila bang sokar chupon along anutina bang phubang phiatuma phansitami ning theklong pensi sai cheklem ponang popusi lamthi thantekang laben Rita Kramsapi ahin pensitami la an sose ilitum women wing saphansitami kapangtang akenang sotpusi thantekang pon Fuloni pen oru ningti kathar KARBI ANGLONG news Inglong ko mate Singhason constituency along ada Rongnogor PS along women wing mate APSLC solo song seng komong lo la pen Ladakh Central Committee pen aki haipi Rita Kramsapi la pen apardame West KARBI ANGLONG pen Rongkhang constituency long pen la pen Kopli constituency long pen dame Suarlo asong kejapon abang kami nang setong dunno lapen ada hawar ke hat pen lumbajong pen son pen Singhason pen kado be chetong lo lasi lada non ke bangji MP election la prang re-election le pedo ba MP election postame APHLC pen ke pahai pon FJ pansi dak Singhason lo tami non ke dode sang se pen ke claim pon lapen BJP lapen Congress atum lapen ASDC atum lapen independent atum anta non ke APHLC long si wang bomlo lapen non ke wangi du ulang lapen ansu se nada Singhason constituency chot kali a constituency tinalong kame nilitum APHLC ke pahai pon FJ phanse dode sang se kamplem momlo nimalia atum ta nonda Central Committee pe nimalia song pen Secretary do alang li phanse port pon sampik anlo aki hai sar jai kathar sar nangki Japon interact la pen mesen pen
inglong akai an ki ningi sido ng jipu pena jok piniarni ladak rong nagar APS mate bolong ko maji ladak nilitum suarlo song sengsia aprang PS level sengno lapen suarlo song sitame president arpu secretary arpu lapen arpu gido anstame arpu alang litum en ponlo lase alang litum arpu deng pon pen alang litum rada thengno alang litum ning ingsam chepaklang lo lapen kachisongji aphan alang litum ladak arpu chepek ponlo aki haipi talo hansepi alang lip hansi president arpu pi ponlo lapen ke secretary lapen organ Nijang KARBI ANGLONG men meji lem salong jakhong ni phain kora sirkep arni kangsam apor ahut hojai pen nangkethon FCI ya sang nangkethon ahut men meji lem salong sangkibi damji aphan AS02 CC 0155 atrak pasang kok apor ahut track vek bangkang ni asid arum along koson pen loni ahir ing tangrak pen me chopon det labang so me ke chopon ahut tangka suri kre ke thom na hok ponlo lapen kenang sot document Aadhaar card lapen pan card hai huita me chopon etlo pusi birta longpon phuloni pen oro ningti kathar KARBI ANGLONG news Contractor Gopal Ingti lapen bokoram rong phar atum hir heri sart he rong pi arong lapen hemari kiling arong adak sen gravel ke thok kasa oi thektik pu hudak arong aradatum ningkang samsi chepaklang pon Lakhain kor phonilip MSC constituency ke parlo hir heri sart he rong pi arong along contractor Gopal Ingti lapen bokoram rong phar atum methang aphan ali aphan chotpen ajok kilometer pli adak sen gravel ke thok patang te ret sangti arlong thok thuchet kapang ar thektik anpin non abangke rongasor kachehelat no hangjo laben kalwar ke pivek nangjiadim thengpi abakoli mate thengpi abengsi biroi chot Contractor Gopal Ingti lapen bokoram rong phar kachomatha amithang arong atowar angthek keklang Sorkar pen ki pipon nangji adim aron ateng pen rong arlo aphan sitame lapen meilang hai hui sitame kipi pachetang pon bomlo Sitame ke paklem pontoiji aphan contractor atum aphan sitame paklem pontoiji aphan arpu pek pontoilu Bonda pini hir heri sart he rong pi arong lapen hemai kiling arong along pherangke kahumri dam ahut ke thek dam long pen kachini ateng pen Gopal Ingti lapen bokoram rong phar atum kam ke klem kasa oi thektik ason athe kalwar ki pi vek nangji adima bangke kalwar isinata thekdam longle dolong lapen langso langmek adim alongke rongasor atum pensi sai jogje pen thengpi abeng achet thengpi abakoli achet hei huisi kachoden si bari kachojor kacholangdun ason samate kaprek ason sita kachojor dunji aphan gari ta kewang pusi hada kedo arada tumpen nang pachini dun Akolapu nilip MSC Pobitro rong pisitami methang ahem adung arai amatlo lasi kopi koson mapu nangchelang nangchi humria sonte mesenji pusi rong asora tumpen nang pachini dun non la bangso hiri sart hirong pierong mane itum arong ke la towards tami tum hang los tami ki hang pens tami alang itum contractor wa atum stame labang so tuarna kipi bens tame tang pamimi sitame arlong sang ti pu nang thok sitame sang ti bang si o munak la asi arlong mangong adel la sinon barikha nang lelo la so asang ti bang ke pon lap la asi arlong mangge ong adesi ako nang klem khede te la pen la so sang ti arlong nang thok khede te la asi labang so akam sitame nang claim pi me sonte pusini tum dak hiri sart herong pirong stame ela nang ke claim akorti dum hatame tuning ridu sitame alang litum stame la pu claim pru dam pru pon yom si mande ni tum thanu sitame la pu ar long mangle kiwan pa ongoi putame tum ninge dun sitame ni tum ala mangke ar juji de da son si alang tum man le tangte dadak karwat pini dadopur bangso karwat pu thak long ke thek lo ponlong teng bute longna ta kepi pawe lasinona karwada puthak pisinang tumpu ponpo ola so karbhar bangke nitum bangke nang pivek nangi piasi ditum rong rasta me ninge dun la samela karbhar ka we pena joks tame gari motor pen nitum kachiling tame siksagwe itum la karbhar rong si nang pi bute itum la kidam ke wang tame hubidha mesenji skur ki dun ke wang tame tum joy ki la pen pene karbar ke klem same tum
joy ke la pen joy pik anji la sila haya itum han karbar bang ke nang pi vek nangi pia si itum chuning ridu la sila so karbar bang ke nang vek nang po nona karbar na tangte karbar na pipe puthak la pen sengriver tame na thoka pa tangte puthak je pa tang nang ji pusina tum rat hoi pen kenang ji pon lo ke de ola bang ke kalang lo na pa tang vek nangi pia si itum chuning ridu la bang so long contractor mante la bang so long ke claim pon hem phu mante contractor atum hanang tum chini ma jong bon ji ma o abang phu amen chini la si alang le goparing ti tum si claim lo la pen bokoram rong phardum si la so ali wan lo asila hai alang li tum nang patang asonte pia si tum rong rat tum ta chuning ridun la ala tum la kilometer ko na dak sila bang so ke thok pon lo na tum chini pon ji ma sari kilometer pli sari kilometer pli seta me hola hidiang bong long ke thok pon pipin khangjang lo thok pon pipin khangjang lo la bang so puthak ta me na tum pc pu pon po chep hola dak hola ang bong lom hedi long thok thepin mati ha ola so puthak alang li tum kiwan tum ta chini lo itum rat tum pu pin sta me hi dia long yang si patang ti claim clip puti ko pusi ke leng me lang ma pia si tum ma thalo hala ki claim vek tum ta chini nai pia si tum da pu dun la ta la dak hi di long ke non sta me nang patang nang po pia si tum chuning ri dun la sai bam sta me bui be ingkela si la so sai bam bang bui vek nei polo ingkela so sai bam bui be jok pensi la bang so sang tiar long sta me kat lap la none tum same thek pon long la bang so to war long san rever ke thok pine lan an buda gali kang ar sut ta gali lo pen la son avar da me pas 6 feet ni si doji la bang so puthak kana tum pisi pon pa to war kang ar hectic ke thok pon ta de ola si la so puthak da me mu pen ni ningje lo la si la so sang ti ar long ke thok tang arvik la pen a sap si bui choma ve mane gari motor phana la ni tum thik thi muni chelat bo phanta jinetene la si la so asang ti ar long nang thok pe me hon dei tum ta ni